Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces txais tau ib qho khoom no na, ces muab thaij me ntsis rau peb sawv daws saib na. Yuav tau ob pob khoom no na yom, ob qho khoom no. Ces nej sawv daws los kuv saib saib kuv muab thau saib yog dab tsi no yom, muab tho saib no yom. Cov peb yog yoom uas fais los yog peb yoom diam no yom. Kuv ces yog ib tug uas tsis muaj fais teb chaws na, kuv yoom uas fais tshav ntuj xwb yom. Yoom uas hluav taws xob tshav ntuj ko na. Ces kuv yog yoom ob lub no na, thiab nej cov yoom uas cov nim no fais teb chaws loj ko kuj yog na yom, nej yuav tsum yuav cov no coj los yoom na thiaj tsis muaj qhov rhiab neeg kub tau yus na yom. Qhov twg yog peb kov yuam kev los peb tej me tub nyuam kov yuam kev ces thiaj muaj cov no pab pov hwm rau yus na, ces cov no thiaj pab maj daws tau na yom. Ib yam li uas kuv ib qho video uas ob hnub ntawm ib na, kuv tso kuv tus txiv ntxawm na yom, cov txiv ntxawm kwv tij na, tus txiv ntxawm uas yog kuv poj niam tus dab laug txiv yom, kuv niam tais ko tus nus na, ces nws kov lub ntsuam cua ces cov fais ko kub nws tau tag txoj sia lawm na yom. Ces nws tsis yuav cov no coj los tiv thaiv na yom, coj los pov hwm yus na. Yuav cov no ces thaum twg tias yus tsis nco qab yus kov tau kub yus no ces cov no nws thiaj paub dhia ces li pab maj tau yus na yom. Ces cov diam ko nws tsis tuaj kub yus na. Ces ntawm no ces yog uas tus nqi nyob ntawm no yom, cov no ces kuv yuav hauv Lazada na. Tus nqi nej saib ntawm no ne yom, qhov thu hum ntawm no yog 86,600 lub no yom. Ces lawv muab teev kiag ua 87,000 lawm na. Ces qhov tom no ces yog thu hum ntawm no yog 144,820 lub me na yom. Ces muab teev kiag ua 145,000 lawm na. Ces tus nqi xa na yom, tus nqi yuav thiab tus nqi xa tib si. Ces cov no ces yog kuv yuav hauv Lazada na ib tsoom phooj ywg na. Nej cov ib txwm yuav cov khoom no hauv Lazada ces nej yeej paub yuav qhov twg los xij na yom. Nej yoom fais ces nej yuav tsum yuav cov no na. Ces kuv tsis tau thau li os, tsis xyeej thiab ces nqa tau los ces tsis tau thau li na. Ces ib nyuag no muab tho saib nws zoo li cas na. Xauj saib puas yog li uas lawv tso tus duab rau hauv xov tooj ko na yom. Tsis yog ces yus sau ntaub sau ntawv mus hais lawv thiab na. Yuav tau muab pauv dua los yog ua cas thiab na. Ces yuav tsum muab thau xauj na. Ib lub zoo no xwb na. Cov phooj ywg na, no los yog tshiab kiag ntawd na yom, yeej tsis tau yoom na. Ces lub no ces nyab laj hu tias ib lub CB no yom. CB ces twb tsis paub lus Hmoob hu li cas na. Ces peb yuav tsum yoom no na. Peb muaj fais no ces peb yuav tsum yoom lub no ces nws thiaj li uas tsis kub na. Lub no ces yog ib lub uas yuav tau lub loj heev lawm na. Ces yus cog cov xov no na yom, cog txoj xov rau hauv no na. Lub no ces yog ib lub saib pes tsawg A ntawm no na yom. 63 na yom, 63 A no na. Ces thaum twg koj yoom dhau qhov kuav taim no ces nws, lub no nws tua nws na yom, nws dhia na. Thiab koj ua dab tsi, ib yam nyab laj tias nws txawv diam na yom, yus ua ob lub hau xov no los sis twb sis ntxuav diam yuam kev ces nws, lub no nws thiaj tua no ces thiaj tsis kub yus tej cuab yeej siv hauv yus lub vaj tse na yom. Ces uas lub no ces tsis yog ib lub tsoov zawg, nyab laj tias tsoov zawg no yom, lub no yog ib lub uas ngav npais, ngav npais uas no CB ngav npais xwb yom. Tab sis lub no ces yog kuv yoom cov fais uas no nyab laj tias diam mus txiaus no na yom. Ces fais uas tshav ntuj xwb na yom, ces tsis yog cov fais uas 220 uas vua ko na yom, cov no ces yog cov 12 vua xwb na. Ces kuv muab xyuas saib puas yog li hauv na, ces yeej yog lawm na yom. Lub no ces yog lub pheej yig na, lub 85,000 na. Nws kuj zoo nkauj kawg na. Qhov Qhov no ces lawv ib qho chaw dhos ntawm uas lawv ib tug nqaj hlau no lawv dhos no yom. Tab sis yus tsis muaj ces xyov tej yus yuav ua li cas thiab na. Ces thaum twg yog nws tuaj hnyav thiab ob qho no ib ntsis no kuv mam sim saib puas tau no yom. Kuv mam muab sim saib puas tau hauj lwm na. Ces kuv thau lub hauv no tso. Lub no ces tso no na yom. Ces thau lub no saib na, yog zoo li cas na. Lub no ces lub 145 txhiab yom. Ces tsis khoom thiab ces ob lub no nag hmo twb txais tau na, tab sis mas tsis xyeej li thiab ces nyuag no thiaj muab thau los saib na, saib puas yog li raws li hauv lawv daim duab lawv tso na yom. No ces lub zoo no na. No ces nws tseem ntim ua ib lub khaum hauv no thiab yom. Lub no ces yog ib lub uas Nyab Laj hu tias lub tsoov xiab no na. Lub no ces yog ib lub uas peb yoom fais dab tsi los yog, fais teb chaws los yog, fais tshav ntuj los yog na. Ces peb uas yuav yoom lub no nws thiaj li uas ib yam tias tsis txais xob no yom, tsis txais nim no laim xob na. Ces lub no nws uas peb muab cog xov ntxias rau hauv av ces muaj lub no tiv thaiv na yom. Muaj dab tsi los lub no tua pab tua rau yus lub cov xov fais ko na, ces thiaj tsis tuaj kub rau yus cov cuab yeej na yom, yus cov khoom siv na. Ces nyob no na, lub no ces lawv ntim zoo kawg na yom. Kuj yog na yom, yog nkaus li hauv uas tus duab lawv tso thiab. Muab cov ntawv no thiab na yom. Daim ntawv no ces kuv tsis paub yog daim ntawv dab tsi na. Cov no ces ntawv Meskas xwb ces kuv tsis paub li thiab. Muab tso no no yom. Daim no ces yog ib daim ntawv uas, ib daim ntawv qhia yus yoom na yom. Puav leej yog ntawv Meskas tag nrho xwb na. Ces daim no muab tshem muaj sij hawm kuv mam saib na yom. Ces kuv yuav xyuas lub no xwb. Lub no ces ib lub tshiab kiag thiab na yom. Tseem nplaum daim ntaub no zoo kawg na. Muaj cov kwv tij na yom, lawv kuj hais tias yoom cov fais tshav ntuj ko na yom, ces lub sij ntuj nag no ces xob quaj tej rhe loj loj thiab laim xob loj loj ko ces nws xob hlawv rau lawv cov cuab yeej txais cov xov fais los rau cov cuab yeej kub hnyiab tas na yom. Ces nej yuav tsum yuav cov no na. Nej tsum yuav cov no coj los tiv thaiv na yom. Qhov no na, qhov no ces yog ib qho uas cog cov txoj xov rau hauv no na yom. Ces lub no kuv tsis tau sim li thiab os. Qhov no yog DC, DC koom DC tswg no yom, ces qab xov hauv xov na. Ces lub no yog uas, no uas 1000 vua no yom. Ib rau 1000 vua, 1000 vua thiab 40K, 20K. Ces nws cwj tau li ntawd na yom. Tsis pom qhov uas pes tsawg A na. Lub no lawv tsis ua A no yom, lawv ua cov vua xwb na yom. Lawv tsis ua zoo ko na. Ces lub no ces ib ntsis kuv mam muab coj los dhos xim na ib tsoom phooj ywg na. Lub no ces nws tsis, qhov no ces hle tau no yom. Hle tau no tab sis ib nyuag no yog ua cas lawm thiab hle tsis tau na. Cov no ces nyuam qhuav siv ces tsis tau paub no yom, tsis tau paub nws cov hauj lwm no saib yuav ua cas ua na. Muaj sij hawm tso kuv mam xyuas na yom. Ces kuv los sim lub no na, sim lub no saib nws puas paub dhia na yom. Lub no ces yog ib lub, lub no kuj yog muaj tseem ceeb, ho lub no kuj muaj tseem ceeb kawg nkaus thiab. Lub no ces yog lub pov hwm tag nrho rau yus cov nim no khoom siv na, tej lauj kaub ua mov los, tej kiv cua los, tej TV los, tej tus leem los, ces nws laim xob los txais xob tuaj na yom, muaj lub no tiv thaiv na. Ces peb cog txoj xov no rau hauv av na, ho ob txoj xov no ces peb cog mus rau ntawm lub no na. Ces nws ua cas ces lub no thiaj dhia no na yom. Thaum peb tso ces peb tso li no na. Peb tso no, thaum nws cov fais ko loj them tuaj ces cov fais ko nws tuaj li 500 vua txog 1000 vua na, ces nws thiaj li dhia no na yom. Ces nws tsawg diam no ces nws dhia no na. Ces kuv yuav muab xis no yom. Tam sim no ces kuv muaj lub ab kws me me no yom, ces kuv xis lub no saib puas tau hauj lwm na. Tab sis nws me heev ces tsis paub li thiab, xyov tej puas tau no yom. Ces kuv yuav cog xov rau, cog xov ntev ces kuv muab lub xov tooj nres tso no yom. Ua ib tsoom phooj ywg na, nyaj no ces kuv txuas tau xov no yom. Kuv txuas tau xov tab sis mas lub tais no tsis muaj roj tas na. Lub tais no ces nws tsis muaj diam lawm na. Tas lawm ces tsis muaj zog li na. Zoo no xwb lawm. Twb tsis cig no ces ua tsis tau no yom. Ua tsis tau ces nws tsis muaj zog ces ua tsis tau lub no dhia na yom. Yog lub tais no loj thiab nws tshuav diam ntau no ces ua tau tus no dhia no na yom. Tab sis mas tas lawm na yom. Zoo no xwb na. Nej ntsia na. Cov mus twb no los nws twb tsis tawg txim li na yom. Twb tsis muaj fais loj li na. Tsis cig li na. Tsis muaj zog li ces ua tsis tau. Ua tsis tau ces tej chim uas kuv muaj sij hawm thiab kuv mam ua xim ib lub, lub tais roj no loj no yom. Ces nws tsis muaj fais loj ces nws ua tsis tau tus no dhia na yom, tsis txaus nws cov dag zog ko na. Ces kuv muab thaij li no xwb ib tsoom phooj ywg na. Nej leej twg yuav los nej cov ib txwm siv fais teb chaws loj nej yuav cov no coj los siv na. Ces muaj kuav tais ib yam li tias yus tso cov khoom yus siv kom loj ces nws muaj lub no tiv thaiv na yom. Lub no cwj tsis tau no yom, ib yam lub no nws muab cav piv tias lub no yog 30A tab sis yus siv ib lub cuab yeej li 40 los 35 lawm A no ces nws mus tsis tau no yom. Kuav dag zog ces nws lub no dhia li no na, dhia no ces thiaj tsis kub hnyiab yus cov xov no na yom. Koj tsis muaj lub no ces koj tso yus lub cuab yeej siv kom nws noj dag zog loj heev ces cov xov no cwj tsis tau ces cov xov no kub hnyiab na, nws kub heev na. Ces txoj kev peb yoom cov fais no ces peb yuav tsum paub cov no na yom. Ces peb dhos lub no rau ntawm ib yam tias ntawm lub chaw lub thawj no yom, lub ncauj ke uas cov xov no na yom. Cov piv tias ib yam ntawm no ces yog lub, muab qhov no ces kuv piv tias ib yam li peb yoom lub hauv paus roj tuaj mus na yom, ces tso xov ces tuaj li no na. Ces pem no ces peb yoom hais tias peb lub lauj kaub ua mov los yog lub maiv dab tsi rau pem no na yom. Ces yog lub maiv ham los yog dab tsi na ces nws cov xov no me tsis txaus na yom, tais tsis tau ces lub no nws thiaj tua na, nws thiaj pab maj tua na. Ib yam tias lub no nws 30A tab sis peb yoom lub cuab yeej pem no lub lauj kaub ua mov los yog lub maiv ham ko nws 40A lawm ces uas tso xov no tiv tsis tau na yom, ces lub no nws thiaj tua no na. Tua li no ces thiaj tsis kub hnyiab cov no na yom, tsis kub hnyiab cov xov no na. Thaum kub hnyiab cov xov no tuaj ces nws tuaj yeem cig tau na yom, nws ua tau hluav taws cig kub vaj kub tsev no ib tsoom phooj ywg na. Ces cov no ces yog peb tsis yoom ces kuj tias kuj lam yoom li ntawd, ho yog peb yoom cov no ces nws kuj muaj nuj nqis thiab nws pab tau peb tej qho na. Ho lub no ces yog lub uas kuv hais tias nws ib yam li nws tiv thaiv uas laim xob no yom, xob hlawv na. Hais kiag qhov meej tias xob hlawv no yom, cov fais no ces xob hlawv ntau qhov no yom. Ces peb yuav tsum yuav lub no coj los tiv thaiv na. Ces nws uas peb cog lub hau roj ces tuaj saum no tuaj no yom. Ib yam tias kuv yoom tam sim no ces kuv yoom nim no diam tshav ntuj xwb na yom, diam hnub ci ko xwb na ces kuv cog ob tso xov saum no tuaj. Ces kuv mam li cog ib tso ntawm no coj mus ntxiv hauv av. Cog li no na yom, kuv cog li no na, ua li no na. Ces kuv muab cav piv na yom, ua li no na. Yus dhos ces dhos li no na yom ib tsoom phooj ywg na, dhos li no na. Tsob tom no kuj yog dhos li no thiab na yom, dhos li no na. Ob tsob ces puav dhos no na. Dhos li no ces tuaj rau ntawm no na yom. Qhov no na, peb ua li no ces peb dhos no na yom, ces nws muaj, peb mam li muaj ob txoj thiab na yom. Muaj ob txoj los phim rau ob txoj no thiab ces mus rau saum peb daim roj na yom. Mus saum peb daim roj, ob txoj no ces los rau tom lub Lub Nyab Laj tias lub txoov xiab ntawm no na yom, lub uas tiv thaiv pov hwm uas nyom no txais hlwv taws xob laim xob ko na. Ces ob txoj xov los saum peb daim roj los yog qhov no ces kuv piv ntawm kuv cov kev kuv yoom xwb os, ib yam li nej yoom cov fais teb chaws loj ces kuj yog ob txoj xov ib yam li no thiab. Ces tom tus ncej fais ko los na yom, ces nej cog li no, ces nej cog ntawm no, ib txoj ntawm no na yom, ib txoj li txoj no na, kuv cov piv li no na. Txoj no ces nej muab coj los ntxias rau hauv av txhom ib tug ntxias hlau loj loj, ib tug ntxias hlau ntev li 50 feeb los yog 1 txhim ko na, ntxias hauv av nej cog li no na yom. Ces thaum twg uas laim xob loj ces nws taug ob txoj xov no tuaj, nws muaj hauv no nws muaj ib co uas nim no uas kaus txig dư li nyob hauv no na. Ces cov hauv no nws ua hauj lwm rau hauv no na yom. Ces ob txoj ntawm no ces yog ob txoj li lub no na. Ob txoj no ces yog ob txoj los mus rau hauv peb, tam sim no ces kuv yoom uas diam tshav ntuj xwb ces ob txoj no ces nws los hauv kuv lub điều khiển xa na, los rau hauv lub ác quy li lub no na yom. Los li no na, ces kuv muab piv li no na yom. Ces ob txoj no ces los rau lub ác quy no na yom. Ho peb lab ib lub điều khiển xa rau lub nrab no, peb lab lub ác quy rau hauv no ces thaum twg uas tias xob hlawv loj txais tuaj no ces lub no uas nws muaj chaw uas tsaws diam tom no na ces lub no dhia tua li no na yom. Nws tua li no na, nws tua li no na. Ho ob txoj xov tas kuv hais ces yog los li no yom, los li no na. Qhov no kuv cav piv xwb na yom. Ob txoj no ces yaj ob txoj xov los saum daim roj los yog los tom peb tus ncej fais los na yom. Ho ob txoj no ces ob txoj los mus ua hauj lwm rau lub no na, ces los mus rau hauv av na yom. Ho ntawm no ces yog ntawm peb cov cuab yeej uas peb tej teeb lauj, yog peb tej uas tủ lạnh lauj, peb tej uas nim no TV lauj, txhua yam na yom, rau hauv peb lub vaj lub tsev na. Ces nws ua hauj lwm rau lub no muaj li cas uas nim no yam Nyab Laj tias xảy ra na ces lub no nws tua na yom. Nws tua na, nws twm dhia li no ces tua tag nrho cov no lawm ces nws tsis tuaj rau nram peb cov khoom siv hauv peb lub vaj lub tsev no na yom. Ces kuv muab piv li no xwb na yom, tias leej twg tus nyiam siv los nej ho yuav, tsis nyiam siv los nej ho nrog kuv saib ua kev lom zem xwb na ib tsoom phooj ywg na. Kuv ces yog kuv ib tug txhob txhob pob ces kuv yuav cov no coj los nim no pov hwm los tiv thaiv rau ntawm kuv cov cuab yeej xwb na yom. Ces ib tsoom phooj ywg na, ces kuv qhov video no ces kuv muab xaus no xwb yom. Es nej leej twg uas yuav los nej ho mus nrhiav nej pom li kuv cov no ces lub no ces yog ib lub uas Nyab Laj hu lub txoov xiab no yom. Peb lus Hmoob ces tej zaum tias ib lub uas tiv thaiv uas xob hlawv los yog li ko xwb no yom. Ces nws ua hauj lwm li ntawd. Lub no ces yog ib lub uas Nyab Laj tias CB uas ngắm mạch uas nws kuav tais no yom. Qhov yog ces yog rov li no na. Thaum twg uas pem no hnyav heev yom, cov diam nws ua hauj lwm hnyav dhau pem no tuaj ces tus no nws tua li no na yom, tua li no na. Ces thiaj tsis piam rau peb cov cuab yeej rau nyob rau sab hauv cov xov no mus na, rau peb lub vaj lub tsev no yom. Ces qhov no kuv qhia li no xwb ib tsoom phooj ywg na. Ces nej cov twb txawj los nej ho txhob xav li cas. Kuv xav tias peb cov Hmoob ces feem coob ces yeej tsis tshua tau muaj neeg siv cov no na yom. Ces muaj ib co zoo li lub no thiab. Ces ib yam pas tas kuv hais yus kov cov fais no kub yus na, ces lub no nws txawj dhia na yom. Thaum twg tias yus muab ib txoj no ntxwg raug yus tus ntiv tes los sab tes no li cas no ces nws ua lub no paub tua no na yom. Ib yam li no na, peb kov peb tsis nco qab ces peb tsis nco qab tua no na yom. Ntawm no ces yog txoj fais tuaj tom tus ncej fais tuaj na, tuaj li no. Peb kov peb tsis nco qab ces peb kov raug qhov no ces nws ua nqus peb ntawm no ces lub no paub dhia no na, paub dhia no tab mas lub no tsis yog lub ua cov ntawd, lub ua cov ntawd ces txawv na yom. Lub ua cov ntawd ces tej chim tias kuv ces yog ib tug tsis yoom cov fais teb chaws ko ces nws cov fais tshav ntuj no ces nws tsis kub neeg ces kuv tsis yuav na, kuv tsis siv na yom. Nej leej twg yuav no ces nej ho sau ntawv kuv mam muab tus duab tso hauv no qhia nej. Tus duab xyam ib yam lub kuv hais ko na yom, muaj ntsis zoo lub no thiab, tab sis mas nws txawv na, tsis yog lub no na. Ces kuv tham li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Zaj video no ntev thiab ces kuv muab tham no xwb. Ua tsaug rau nej sawv daws nrog kuv saib txog thaum pib txog thaum xaus thiab sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj qhov txhia dab tsi los kuv mam ho thaij rau peb sawv daws saib ne yom. Nej cov los txhiab tsis tau nias los nej ho nias rau kuv daim video no thiab, muaj dab tsi txhiab los kuv ho tso rau peb sawv daws tau saib na ib tsoom phooj ywg na. Ua tsaug rau sawv daws nyob zoo.